أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьанже нилъеца цебеккунси дарсида бицун букӀана асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асараздасан баракат тӀалаб гьабулеб букӀараблъи. Гьеб баракат тӀалаб гьабулеб мехалъ, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инкар кквечӀого тӀад рекъон гичӀун, хӀатта жеги нилъеца чанго хӀадисгицин бицана Бухариясул, Муслимилги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго рикьана жиндир бетӀер кӀварал расал асхӀабзабазе. Аварагас жинцаго кьуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир кверал чурараб, каки чурараб лъим асхӀабзабазе. Ай, гьелдалъун нилъеца бичӀчӀизабуна, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго вугеб заманалъ асхӀабзабаз гьесул асараздасан баракат тӀалаб гьабураблъи. Гьанже гьедин кьучӀал хӀадисалги ругелъул, тӀад кӀалъазе рес гьечӀеб, цин инкар кквезе рес гьечӀел, гьанже инкар кквезе къваригӀарал чагӀаз абизехъин буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго вугеб заманалъ гьедин баракат тӀалаб гьабунаниги асараздасан, гьев хун хадусала баракат тӀалаб гьабизе бегьуларин абулеб цоги кӀиабилеб тайпа буго гьел инкарчагӀазул. Гьединлъидал нилъеца къасе, иншааллагь, гьебго къагӀидаялъ Бухарияс, Муслимица рицарал кьучӀал хӀадисаздалъун ва гьединго цоги-цогидал асараздалъун бицина аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асараздасан гьев хун хадусаги асхӀабзабаз баракат тӀалаб гьабураблъи. ТӀоцебесеб иргаялда исламалда жанив кутакалда машгьурав кӀудияв тарихчи Ибну СагӀд, МухӀаммад бину СагӀд абулев тарихчи вуго. Гьесул Ат-ТӀабакъатул Кабир абураб тӀехь буго. Жинца гьаб умматалъул кӀуди-кӀудиял чагӀазул таржама, биография бицунеб. Гьеб бакӀалда ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, гьесул таржама, биография бицунаго, гьас хъвалеб буго гьадинаб жо. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, жив хвалде гӀагарлъараб заманалъ, دعا بشعر من شعر النبي صلى الله عليه وسلم وأظفار من أظفاره. ГӀумарица бачӀинабунила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир рокъор рукӀарал расал. РачӀинарунила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къунцӀарал малъал. Цин нилъеца пикру гьабе хадусеб жо бициналде. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, къунцӀарал расал, малъалги, къунцӀараб, цинги кӀвараб бетӀералъул расалги щибизе гьав кӀудиявлъун вугев халифас рокъор цӀунун рукӀарал. Гьанже гъоги рачӀинарун, гьас абулеб буго: «Дун хвараб заманалъ, فخذوا الشعر والأظفار, нужеца расалги росе, нужеца къунцӀарал дол аварагасул малъалги росе, ثم اجعلوه في كفني, дир мусрудулъ лъейила», – абун. Гьединаб къагӀидаялъ гьел кӀудиял чагӀаз аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асараздасан баракат тӀалаб гьабуна, гьев авараг хун хадусалаги. Хадуб Асма бинту Аби Бакр, радияллагьу гӀангьума, Абу Бакр асхӀабасул яс Асмаица бицунеб буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀараб жуббат, нилъер мацӀалда гужгат, тӀад ретӀунеб жо. Гьеб букӀанила аварагасул лъади ГӀаишатида аскӀо, радияллагьу гӀангьа, жий хвезегӀан. Гьанже ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, жий хвараб заманалъ гьаб гужгат жиндихъе щванила, жинца босанила гьаб гужгат. Гьалъ бицунеб буго, гьеб букӀана гужгат аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб ретӀунеб. Гьанже хадуб абулеб буго: «فنحن نغسلها للمرضى يستشفى بها». Гьанже жакъа нижеца гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀараб гужгат чурула нижеца. Чурараб мехалъ, элъул лъим кьола гьекъезеги, элъул лъим кьола черхалдаги бахизеги, нижер унтарал унтараб мехалъ. Гьагъадин дарудегицин хӀалтӀизабулеб букӀун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀараб гужгат, гьеб чурун щвараб лъим. Гьанже гьаб хӀадис буго жиб бицараб Муслимица. Муслимил СахӀихӀ абулеб тӀехь, нилъеца цебехун бицанаха, бищун кьучӀаб, тӀад калам гьечӀеб Къуръан буго, гьелдаса хадусеб кьучӀаб тӀехь СахӀихӀул Бухари, Бухариясул СахӀихӀ абураб хӀадисазул тӀехь буго, лъабабилеб бакӀалда гьеб Муслимил СахӀихӀ буго кьучӀлъиялъул рахъалъ хадусеб лъабабилеб даражаялда. Гьанже цогиги хӀадис. Гьаб хӀадис буго жиб бицараб Бухарияс. Цо нухалъ аварагасухъе ячӀана цо чӀужугӀадан. Бурдатги босун, бурдат нилъер мацӀалда гьанже халат гьадинаб жо ккола гьеб. Гьалъ абулеб буго: «Я Расулаллагь, аксука гьазигьи, я Бичасул Расул, дица гьаб гужгат босараб буго дуе букӀине, дуца ретӀине букӀинила», – абун. Гьанже аварагас гъоб босанила, хӀадисалда хъвалеб бугоха, мухӀтажан илайгьа, аварагасул хӀакъикъаталдаги хӀажат букӀана гъолде, гъоб халгӀаталде. Яги гьечӀого вукӀун ватананиги, яги багӀари квач кин букӀун батананиги, гьедин хъван буго хӀадисалда. Гъолде хӀажатавги вукӀун, аварагас босанила гъоб халгӀат ва ретӀанила. Гьанже гъоб ретӀун аварагасда бихьанила асхӀабзабазул цоясда. Гьав асхӀабас абулеб буго: «Я Расулаллагь, ма ахӀсана гьазигьи, я Бичасул Расул, гьеб дуда бугеб халгӀаталъул берцинлъи щибила», – абун. «Факсунигьа, дие кьейила гьеб халгӀат», – абулеб буго ас. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кьолеб буго. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаде вахъун нахъе араб заманалъ, асхӀабзабаз абулеб буго асда: «Ма ахӀсанта хӀина раайта набия, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ахаза мухӀтажан илайгьа». Ле, вац, дуца лъикӀаб жо гьабичӀила гьабсагӀат. Аварагас гьеб жинцаго халгӀат дой гӀаданалъухъа босун букӀана жив гъолде хӀажатавги вукӀун. Дуца гьесда гьеб халгӀат гьаранила, дуда лъалебги букӀун, дуда лъалаанила аварагасда цо жо гьарараб мехалъ гьес гьеб нахъ чӀвалареблъи. Гьедин лъалебги букӀун дуца гьеб эсухъ босанила гьеб халгӀат. Гьеб мехалъ гьас абулеб буго: «Ражавту бараката хӀина лабиса аннабию саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам». Жиндир хьул лъунила аварагас гъоб халгӀат ретӀараб мехалъ, аварагасда ретӀараб халгӀаталдасан баракат дие щвезе. Хадубги абулеб буго: «ЛагӀалли укаффану фигьа». Дир хьул буго, дун хвараб мехалъ дида мусруда бала гьеб халгӀатила абун. Гьанже гьаб хӀадис алъие шархӀ гьабун хъвалеб буго гӀалимзабаз. Гьав сахӀабиясда лъиданиги лъаларелъулха хвел лъие цебе кколебали. Гьав сахӀабиясда лъалеб букӀинчӀила живищ цеве хвезе вугев, аварагищ, гӀалайгьиссалату вассалам, цеве хвезе вугев. Ай гьаб хӀадис хӀужжалъун бачунеб буго гӀалимзабаз. Цинги хун хадусала аварагасул асарал халгӀат, гьедин аварагасда черх хвараб жоялдасан баракат тӀалаб гьабулеб букӀараблъиха асхӀабзабаз. Гьанже хадуб ахирисеги бицина, ал-Имаму Загьаби абун вуго, гьевги машгьурав чи ккола. Гьасул буго «Сияру аъламин нубала» абураб, гьединго гьаб умматалъул кӀуди-кӀудиял чагӀазул цинги тарих, биография хъвараб тӀехь буго гьесул. Гьас хъвалеб буго гьадинаб жо. Кана Сабит аль-Бунанию. Гьев Сабит аль-Бунани абулев табигӀиназул чи. ТабигӀинал кколаха асхӀабзабазда хадусел чагӀи. АсхӀабзаби ккола авараг вихьарал чагӀи, аварагасда иманги лъурал чагӀазда абула асхӀабзаби. ТабигӀинал ккола асхӀабзаби рихьарал чагӀи. АсхӀабзаби, цинги табигӀинал, хадуб табигӀу табигӀинал. Гьанже гьев табигӀиназул чи вукӀана Сабит аль-Бунанию, радияллагьу гӀангьу. Гьев Загьабияс хъвалеб буго, гьев Сабит аль-Бунаниясда, иза раа Анас бин Малик, жинда Анас бин Малик абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, вихьараб заманалъ, ахаза ядагьу факъаббалагьа. Кверги босун гьев Анас абулев сахӀабиясул, гъосул кверда убач гьабулаанила. Щай? Ва жинца абулаанила: «Ядун массат яда Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», аварагасул квералда квер хъвараб кверила абун. Убач гьабулаанила гъолда. Гьев Анасил беразда убач гьабулаанила гьав Сабит аль-Бунанияс, щай? Авараг рихьарал бералила абун. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже хъвадухъ хъвалеб буго гьав Загьабияс. «نحن إذا فاتنا ذلك», гьанже нилъее щвечӀелъулеха гьеб жо, нилъеда рихьичӀо асхӀабзабиги. Нилъеда рихьичӀо асхӀабзаби, авараг вихьарал асхӀабзаби, рихьарал табигӀиналги нилъеда рихьичӀелъул. Гьанже ас абулеб буго, нилъ щвараб мехалъила хӀажалде. Доб ХӀажарул Асвадалда гьабе нилъеца убач, щай аварагасул квер хъвараб гамачӀила абун. Гьабе нилъеца убач, щай аварагасул кӀутӀби хъвараб гамачӀила абун. Хадуги хъвалеб буго ас. Гьанже нилъее хӀежги щвечӀунани, мун хӀажалдаги вукӀун ватичӀунани, «فالتزم الحج», дуца хӀажалдасан вачӀараб чи цӀехе, тӀалаб гьабе, «وقبل فمه», эсул кӀалда гьабе дуца убач. Ва дуцаги абе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кверги хъвараб, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀутӀбиги хъвараб гамачӀ бугин, гьелда бугин, гьеб ганчӀида убач гьабурав вугин гьав хӀажичи, гьесул кӀутӀбузда бугин дица убач гьабулеб абун. Гьедин абейила дуца. Гьеле гьединаб букӀана бичӀчӀи дол салафу-салихӀиназул, радияллагьу гӀангьум. Жакъа раккун цинги гьал чагӀаз, гьал инкарчагӀаз, аварагасул асарал гьел хун хадусала тӀалаб гьабизе бегьуларила баракат. ГьагъадигӀанго жиндир умматалъул цинги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьи гьечӀого рукӀине кканани, гьеб буго цо гӀажаибаб хӀикматаб жоха. Нилъеца гьаниб гьав Загьабиясул бициналъе гӀилла буго гьадинаб: мисал рачине тӀахьалги, мисал рачине цинги гӀалимзабиги гӀемерал рукӀана. Гьав Загьаби абулев гьав гӀалимчи, гьав тӀехь хъварав чи, гьав ккола Ибну Таймиятил тилмиз. Гьесул ученик ккола гьав. Ибну Таймият ккола, нужеда лъалаха, гьел инкарчагӀазул бищун абулев чи. Нилъеца, иншалла, хадур-хадурги бицина гьев Ибну Таймиятица абурал лъикӀа-лъикӀал рагӀаби асаразул хӀакъалъулъ. Цинги цоги-цогидал жодор лидераллъун рикӀкӀунел чагӀазгицин абурал лъикӀа-лъикӀал рагӀабил асаразул хӀакъалъулъ. Жакъа рахъун гьал чагӀаз гьаб жо аби буго цо гӀажаибаб хӀикматаб жо. Аллагьас цӀунаги гьездасан, алхӀамдулиллагь, Аллагьасда рецц буго, нилъ ратичӀо гьедин инкарчагӀаздасан. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Жодор лидераллъун рикӀкӀунел чагӀазгицин абурал лъикӀа-лъикӀал рагӀабил асаразул хӀакъалъулъ. Жакъа рахъун гьал чагӀаз гьаб жо аби буго цо гӀажаибаб хӀикматаб жо. Аллагьас цӀунаги гьездасан, алхӀамдулиллагь, Аллагьасда рецц буго, нилъ ратичӀо гьедин инкарчагӀаздасан. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.